Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawan dan saudara mara semua, jumpa lagi dengan channel Ashira Lover. Hari tu saya ada buat video tentang orang-orang Indonesia yang dicintai Malaysia. Okey. Jadi hari ni saya akan buat pula video tentang orang-orang Malaysia yang dicintai Indonesia. Kira-kira siapa je? Dah terbayang? Saya rasa dah terbayang lah sebenarnya. Siapa-siapa je. Baik, tak perlu banyak basa-basi lagi, kita langsung je ya. Yang pertama, tentunya seluruh Indonesia tahu dan juga seluruh Malaysia juga sebenarnya dah tahu, beliau adalah seorang diva, seorang penyanyi terkenal yang ada dekat Asia ni. Berapa kali menang dekat Asia Bagus dulu kan. Lepas tu beliau juga ada beberapa kali ikut macam apa tu dekat Asia ni, MTV Asia, berapa kali dapat penghargaan pada masa itu. Dan juga sampai sekarang beliau masih dikagumi, punya banyak fans, baik itu dekat Indonesia atau Malaysia. Dia adalah Siti Nurhaliza dengan lagu Cindainya yang pertama pada masa tu masuk dekat Indonesia ni. Macam saya rasa ujung-ujung Indonesia ni tahu semua lagu Cindai itu dan menyanyikan lagu Cindai pada masa tu. Agaknya budak-budak muda zaman sekarang tak tahulah sebenarnya lagu Cindai ni. Dia tak tahu. Agak kita sebut Siti Nurhaliza pun macam, siapa Siti Nurhaliza untuk budak yang lahir tahun 2005 ke atas lah agaknya. Tapi untuk yang ke bawah, semua saya rasa tahu dengan Siti Nurhaliza, salah satu diva yang memang ramai fansnya di Indonesia. Jadi orang Malaysia yang dicintai Indonesia ni, sama sekali saya tengok tak ada berpengaruh sikit pun kalau ada tentang tanding bola Indonesia Malaysia. Lepas tu ada isu apalah, supporter kelahi ataupun ada macam-macam lah masalah-masalah sosial budaya misalnya Indonesia Malaysia biasanya akan bertekak dekat dunia internet. Tapi untuk orang-orang yang dicintai ini, termasuk Siti Nurhaliza ni, macam tak ada berpengaruh. Siti Nurhaliza apabila datang ke Indonesia dan menyanyi akan tetap macam disambut oleh penonton Indonesia, peminat musik di Indonesia dengan hormat, dengan tabik, dengan respect. Okey, itu yang pertama, positif kan. Lepas tu yang kedua, jadi saya letakkan ini kedua kerana ini baru terjadi baru-baru ni. Beliau baru je meninggal dunia, Ashraf Sinclair. Saya letakkan juga isteri beliau, Bunga Citra Lestari, sebagai orang Malaysia yang dicintai Indonesia. Orang Indonesia yang dicintai Malaysia, video gitu. Dan sekarang saya letakkan Allahyarham Ashraf Sinclair sebagai orang Malaysia yang dicintai Indonesia. Pada hari beliau meninggal, langsung kita tengok macam orang Indonesia mendoakan beliau, dan banyak cerita yang semasa beliau hidup, nama baik beliau diceritakan semula. Jadi reputasi beliau memang luar biasa dekat Indonesia ni sebagai seorang aktor dan juga suami daripada Bunga Citra Lestari. Jadi Ashraf Sinclair cukup sangat disegan dekat Indonesia dan sangat disayang oleh orang Indonesia. Semoga beliau ditempatkan di sebaik-baik tempat di sisi Allah, dan juga isteri beliau diberikan kekuatan dan kesabaran untuk menjalani hidup. Okey, selanjutnya yang ketiga. Jadi yang ketiga, beliau ni pernah tinggal dekat Indonesia dan pernah berkarir dekat Indonesia. Macam dia konser dari satu kota ke kota lain, dari satu kampung ke kampung lain, dari satu tempat ke tempat lain. Beliau seorang yang dikenal sebagai penyanyi dangdut, seorang yang ramah, dan sempat diisukan dengan salah satu komedian terbaik dekat Indonesia, Sule. Dan dia adalah Baby Shima. Baby Shima sampai sekarang saya tengok dekat TikTok beliau pun, macam banyak komen orang Indonesia yang macam, saya suka orang Indonesia bercakap, saya suka dengan Baby Shima. Saya suka kalau Baby Shima lagi ngomong bahasa Melayu. Saya suka Baby Shima kalau lagi nyanyi. Saya suka Baby Shima kalau lagi bercanda. Macam gitulah. Ayo dik bareng Shima ya. Sungguh ku terpuruk dalam lamunan, begitu besar api, tak akan mampu ku sirami. Ataukah hanya pelampiasan? Adakah alasan yang akan kau tunggu? Saya tengok kalau misal orang bertekak lagi pasal apa semua bola ke apa, isu-isu serupa ni kan, tapi macam Baby Shima tak ada terpengaruh dengan hal ini, dan Baby Shima tetap dicintai oleh orang-orang Indonesia.
So do not feel afraid. Do not feel Do that not you are feel weak, afraid. or that it makes you a lesser or a weaker person than the other. It's our vulnerabilities which make us humane. Thank you. Kau siap abang Please pass the mic there. Thank you. Abang, Ritik, abang kata nak pergi beli Hai. pampers. Ni abang pergi melepak buat apa? Balik cepat. Balik. sorry guys, that was my son. I always take his call. Hi, Ritik. Deepak Pom- Okay. Yang keempat pula, kita ada, ini saya letakkan, hari tu saya letakkan Deloitte sebagai grup band lama yang masih diingat dekat Malaysia sampai ke hari ini, grup band lama Indonesia yang dicintai Malaysia. Dan ini satu ni adalah grup band Malaysia yang sampai sekarang lagu-lagunya masih tetap terdengar dekat Indonesia. Terutama kalau kita naik bas lintas Sumatera, saya rasa masih ada lagi terdengar lagu ni. Lepas tu dekat kapal-kapal pompong yang ada kita dekat Kepulauan Riau ni, bot-bot kecil kan, bot-bot pancung. Lepas tu ada juga dekat rumah-rumah orang dekat Indonesia ni, terutama dekat Sumatera. Tapi kalau saya tengok TikTok, sebenarnya ada berbudak yang juga menggunakan lagu-lagu pop 90-an pada masa jaya-jayanya grup band Malaysia pada waktu tu. Dan salah satu grup band Malaysia yang tentunya sangat dicintai oleh orang Indonesia adalah Slam. Okay, dengan lagunya Gerimis Mengundang. Saya rasa siapalah budak lahir tahun 70, 80 atau ke bawah lagi yang tak kenal dengan lagu Kusangkakan panas berpanjangan, rupanya gerimis macam tu. Slam memang salah satu yang sampai sekarang masih tetap diingat oleh fans musik Indonesia, peminat musik Indonesia. Dan Slam saya rasa patut saya letakkan dalam list ini, dalam bahagian satu ni. Agaknya bahagian 2 nanti kita letakkan grup band apa lagi. Ya, kan terbayang kan sebenarnya. Ada banyak grup band Malaysia yang juga tahun 90 tu memang dicintai di Indonesia sampai tahun 2000, sampai sekarang pun masih ada. Ada pula lagu satu tu, grup band apa yang lagunya tu akhirnya dikenal, macam terangkat semula, naik semula. Lagu ni kena dimasukkan ke dalam TikTok, dibuat jadi lagu beat macam tu, lebih rancak lagi. Lepas tu budak-budak TikTok berjoget-joget lah dengan lagu, salah satu lagu grup band Malaysia ni. Nanti kita bahas. Okey, jadi yang kelima ni adalah yang spesial pula, bahawa beliau adalah seorang seniman yang luar biasa. Saya rasa dekat dunia pun untuk mencari seorang macam beliau susah. Selama beliau berkarya, beliau sudah membuat 400 lebih lagu dan juga membuat 50 lebih filem selama beliau berkarya di dalam dunia seni. Di mana kita nak cari orang seperti ini lagi? Tahulah kita sama-sama, beliau adalah P. Ramlee, Tan Sri P. Ramlee. Jadi beliau ni terutama dikenal oleh orang-orang Indonesia atau dicintai orang-orang Indonesia yang kawasan Indonesia yang berbudaya dan masih memegang adat Melayu dan juga masih bercakap bahasa Melayu. Dan terutama dekat Kepulauan Riau ni, saya rasa sampai sekarang, terutama dekat Dabuk ni lah, saya masih selalu dengar orang bergurau dengan cara macam filem-filem Ramlee. Macam contoh saya hari tu dengan Iwan. Jadi Iwan nego siapa, Pak Wandi itu atau Bang R. Jadi Bang R nak pergi, lepas tu Iwan macam nak pesan sesuatu lah. Iwan manggil lah orang ni. Jadi Iwan manggil, woi kata Iwan. Jadi saya langsung nyampuk waktu tu, nama saja orang Melayu tapi bahasa tak ada. Panggil orang hoi. Ingat kita ni apa, batu ke kayu ke? Itu dekat salah satu scene dekat filem Seniman Bujang Lapuk. Dan selalu berulang-ulang macam gurauan tentang kalau saya tak boleh jadi hang tuah pun tak apalah, bagilah saya jadi hang jebat macam tu. Masih digunakan dalam gurau sehari-hari orang dekat Dabuk, terutama dekat Kepulauan Riau pada umumnya, ataupun untuk kawasan Indonesia yang beradat istiadat Melayu dan berbudaya Melayu dan berbahasa Melayu, masih sangat mencintai P. Ramlee ni. Sampai sekarang masih selalu ditonton. Apakah sekarang saya dah lama kan tak berangkat. Dulu sampai tahun 2017, saya ingat 2017, kita ferry dari Tanjung Pinang ke Batam. Kalau tengah hari mau ke petang, itu filem P. Ramlee selalu diputar. Jadi kita sambil berangkat tu kita tengok filem P. Ramlee. Macam ferry dari Pinang ke Batam tu macam 40 minit je kan, 40 atau 45 minit je.
Jadi belum habis lagi filem ni kita dah jejak dekat Batam. Jadi kita makin tak terasa jarak antara Tanjung Pinang dengan Batam tu terasa makin dekat kena sampai ketawa tengok filem-filem P.Ramlee. Luar biasa. Baik, saya rasa itu je video sekali ni. Orang Malaysia yang dicintai Indonesia, banyak lagi sebenarnya orang Malaysia yang dicintai Indonesia juga. Tapi untuk part 1 ni kita buat ini je. Kita letaklah sekali kalau perlu. Tapi dia bukan orang. Dia cuma karakter kartun aja. Sampai sekarang Upin Ipin masih selalu diminati di Indonesia, masih selalu diputar dekat filem-filem Indonesia, masih selalu ditonton orang Indonesia. Upin Ipin. Sebab tu hari tu ada isu pula tentang Fizi apa semua. Jadi macam isu besar lah bagi kita dekat Indonesia ni pada hari tu. Kerana memang Indonesia minat dengan Upin Ipin. Walaupun ada beberapa komen yang saya jawab Upin Ipin dah tak seberapa lagi dekat Malaysia. Ya memang. Tapi dekat Indonesia Upin Ipin masih selalu disebut-sebut, masih selalu ditonton. Dan apabila orang Melayu Kepulauan Riau ni pergi ke Jakarta, terdengar pakai bahasa Melayu, kadang kita ke Jakarta kita bercakap lah bahasa Indonesia sebenarnya. Tapi kalau mak kita nelfon dari kampung, takkan pula kita nak bercakap pakai bahasa Indonesia dengan mak kita. Tetaplah kita pakai bahasa Melayu. Jadi apabila terdengar ke kawan Jakarta akan nyebut lucu ya ngomongnya kayak bahasa Upin Ipin, macam itulah. Okey, tapi itulah keindahannya negara serumpun ini. Nampak sekilas kalau tengah bertekak tu lah biasa macam musuh betul, tapi sebenarnya cinta antara keduanya masih sangat erat lagi. Kita pertahankan hal-hal macam ini. Terima kasih untuk yang dah tengok video ni. Yang belum subscribe silakan subscribe. Salam dari saya Melayu Kepulauan Riau Indonesia. Salam satu Melayu, takkan Melayu hilang di dunia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.